Ñane rembiapo hérava Tradición y Cultura-pe ñande ñamotenonde jepi pe tembiapo ojapóva ñane irũnguéra ñane ñe'ẽ rayhupápe, ha upéicha jaguerohory ñamoherakuã hembiapokuéra. Ko ára guasuetépe ñande ñañemongetáta mbo'ehára David Galeano-ndi, ikatu hag̃uáicha jaikuaa añetete mba'éichapa omombarete ohóvo hikuái ñane ñe'ẽ. Mbo'ehára rovy'aiterei reime haguére orendive ko árape. Aguyje Lucio, maiteimi avei Elvira-pe ha opavave ñande rechávape. Avy'aiterei katu rehe ñaime oñondive ko nde reháicha hína ára pokõindy pe castellano-pe semana tuichavéva ñandéve g̃uarã guarani rayhuhára, peẽ peime upépe tradición y cultura are guive ojepytaso ñane ñe'ẽ guarani rayhupápe. Peteĩ guerohory ha añua guasu mbo'ehára amog̃uahẽ maymavéva nde ra'ykuérape. Péango pe mba'e tuichavéva Lucio pe jahechávo ñande rapichakuéra heta hendápe ojepytaso pe ñane ñe'ẽ guarani rayhupápe. Nde rehaguéicha oje'i ymave arpi Paraguay rupi térã ambue táva guasukuéra rupi ikatúmi jahecha tapicha oñakãrapu'ãva. Ko'ág̃a jaha jahahápe ñande jajuhúta mbo'eharakuéra, temimbo'ekuéra oñemoarandúva guarani ñe'ẽme, mitãrusu, mitãkuñamemetéva avei. Ja peteĩ mba'e tekotevẽ jahechakuaa, ndaha'evéi peichahápe pokã pokã sa'i sa'ínte. Ko'ág̃a heta tapicha oĩ ojepy'apýva guaraníre. Upe mba'e iporãva peẽ peipysóva, peñeha'ãva pemombarete mbo'ehára ha jaguerohory heta va'ekue la Aguaratata oĩma ko yvy jere ape jaikuaapáma la ñane ñe'ẽ pene rembiapo rupive ha ko'ág̃a Zoom rupi peñemongeta tapichakuéra ápe de Argentina, Brasil, mba'e pegueraha ra'e tenonde mbo'ehára. Ha pe mba'e ojehecharamove hango pe ko'ag̃aite mba'éichapa pe guarani oñemopyenda, oñemopyenda hína pe internet-pe, pe ñanduti oñembohéra guaraníme. Pévango peteĩ mba'e ymave ndohasái va'ekue ñane akã rupi. Guarani ikatutaha peteĩ ára og̃uahẽ ápe og̃uahẽ haguéicha. Ha ko'ág̃a ñande jaguereko heta mba'e oĩna pe oñemohendaha umi purahéi ñe'ẽpotýpe hérava YouTube. Ha pépe nde reike ko'ág̃a ha reipotágui rejuhúta guarani ñe'ẽme. Ha pépe oĩ pene rembiapo hína, tradición y cultura, ambue tapicha omba'apóva ohupipaite. Ha umíango tuichaiterei pytyvõ. Oĩ heta ñande rapicha oikóva ambue tetã rupi mombyrymbyry ha sapy'ánte oike peichahápe ha hesay pororóngo umi ñande rapicha oikóva ambue tetã rehe. Ha kokuehe oiko peteĩ atýpe Zoom-pe ha oike peteĩ ñande retãygua peteĩ kuñakarai oikóva Estados Unidos-pe ha héra Annie Ávila ha opurahéi amo guive. Ha oike peteĩ ijykereguánte Teodolina hérava Jatyti del Norte-gua ha he'i peteĩ ñe'ẽpoty. Ha moõ rojoaju ha rojoaju ko'ápe ko Zoom rupive. Ha oike Argentina-gua, oike Brasil-gua ha ápe ñandéva paraguayo-kuéra avei. Ha péva hína pe ojehecharamovéva. Ko'ág̃a umi ambue tetãmegua ikatuha oike ha péicha aty rupive oikuaa porãve avei ohendu ha ohayhuve pe ñane ñe'ẽ. Péva ñande jahupytykáva umi pytaguakuérape hína avei, ndaha'evéima ko'ápe ñande rogapype añónte. Ha'ete voíngo pe yvu osyry piro'y asýva ha og̃uahẽva pe ñande retepýpe ikatu hag̃uáicha ome'ẽ ñande vy'a ha upérupi jaguerosapukái ñane retã Paraguái jahayhuháme ñanemombareteve ñane ñe'ẽ mbo'ehára. Ha upévare tradición y cultura-pe ore romog̃uahẽ jey ndéve pe jechakuaa, pe kyre'ỹ, pe jepytaso ahecha reike Twitter, Facebook, nambre, oĩ hague red social-pe. Ha upéva iporãiterei, namaymáva jaguereko pe mba'e'andu mbarete ikatu hag̃ua che jajapo upeichaite. Ore upévare romog̃uahẽ jey ndéve ko vy'a roguerohory pene rembiapo ha ipysomína peteĩ ñe'ẽ avei umi maymavéva oñeha'ã mbo'eharakuérava, upéva che la ahechakuaaitereíva. Ha mitãrusu oñepyrũva oñekarama pe ñane ñe'ẽ eiretéicha oja hese ha upéi ombosyryrýma ñane ñe'ẽ mbo'ehára. Upeichaite, upéicharamo Lucio umi ñande rechávape, karai, kuñakaraikuéra, mitãrusu, mitãmimi, pe mba'e tuichavéva ñande ikatúva jajapo ñane retãme, guarani rayhuhára añetetéicha, pe jaipuruva'erã pe guarani. Ñande tuvakuéra ñañe'ẽva'erã ñane ñemoñarépe guaraníme. Aníke oso péva ñandehegui. mbeguekatúpente, natekotevẽi peichahápe ñambopya'e pya'e ha peichahágui ñamongyhyje mitãme mbeguénte, ejumi, eguapy ko'ápe, ñañomongeta, che rohayhu, umi ñe'ẽ rehe tekotevẽ ñañepyrũ. Oĩ peteĩ mba'e ko'ág̃a ojehu py'ỹinungáva hína, pe oĩha heta ñande rapicha, umi mitãrusuvéva sa'i oñe'ẽva iñemoñarépe. Ág̃a pe tapicha péa oho jave hógape itúva ha isy rendápe, ha'e oñe'ẽ hendivekuéra guaraníme. Ha ha'e oĩ jave iñemoñarekuérandi sa'ivéma oipuru. Péape nahi'ãiva ojehu Lucio ha tradición y cultura rupive che péa ajerurese opavavévape jaipurúkena, aníkena jakyhyje, ani ñaguerotĩ, og̃uahẽma pe ára pyahúpe guarani ñe'ẽme g̃uarã, ñaiméma tuichaháicha ko ñane retãme heta mba'e jaguereko ikatu hag̃uáicha ñamombareteve pe guarani rekove. Upévare Lucio ha Elvira-pe ha karai Delfín Guimaraes-pe, Tradición y Cultura-pe, amog̃uahẽ peẽme che aguyje jo'a jo'a, peme'ẽre akóinte peteĩ pa'ũpe ñañomongeta hag̃ua ko'ã mba'e rehe. Ha ndaha'éi voi ko'ág̃a añónte. Pe guaraníko nimo'ã ku ojehaitypo mbaretevéva pende apytépe ha chéko pohecha jepi. Ndaha'éi ku sapy'apy'a, pohecha meme hína. Ha akóinte peipuru ha péape omombaretéva pene rembiapo. Tradición y cultura ojehecha ko yvy ape ári ha ko ñane retãme ha ñande rapichakuéra ohayhu pe tembiapo peẽ pejapóva. Che péape ame'ẽse avei peẽme che aguyje ha ajevure opavave upéicharõ ani hag̃ua jaheja pe guarani sapy'apy'arãnte, jaipurumemékena. Péa pe ha'ehína pe ñande rekoesã osyry ñande ruguýre, ombopiro'y pe ñane ñe'ã pe ñane apytu'ũ. Ha upéva rehe jaipurúkena. Péante pe ha'eséva Lucio ha jepiveguáicha aguyjevetémante opavavetévape. Ndéve g̃uarã mbo'ehára, ndopamo'ãi pe ñane ñe'ẽ. Heta tapicha oĩ jahayhúva jajepytasóta ñame'ẽta ñande rekove ikatu hag̃uáicha jahupi yvateve ha isarambi vyravevéicha pe ñane ñe'ẽ ojeguerohorýva maymave rehohápe ko tetã ambuépe. Upéva ore rojapo pe tembiapo ñambojoaju pene rembiapo rupi ha jaha hese ko ñane retã ndopamo'ãi tetã Paraguái oĩgui ñane ñe'ẽ ipype. Así que avei Elvira mbo'ehára heñóiva va'ekue ne rembiapo apytépe mbo'ehára embotymína ko ñemongeta jaguerekóva ko ñande Uruguasúndi. Aguyjevete mbo'ehára David Galeano-pe ñanemoirũ rehe hína péichante kóva ko ñane rembiapo tradición y cultura-pe, aguyje chupe omog̃uahẽre ñandéve kyre'ỹ péichante pe iñe'ẽ rupive akóinte jaha hag̃uáicha hese tenonde. Tañanera'arõ sapy'aitémi tapichakuéra ñanderecháva ág̃aiteherãntema jaju jeýta hína kóva ko tembiapo tradición y cultura rupive. Pe oñe'ẽva guarani ha oikóva guarani ningo ikatu oipuru porã pe tavagua ñe'ẽ. Por eso, mi apreciado amigo, el reconocimiento y valoración a todos los profesores, a aquellos pioneros como ustedes que han luchado, pusieron garra, porque vimos con mucha tristeza que algunos compatriotas entendidos, formados, fueron los que más se opusieron al mensaje, a la distinción del idioma, a la difusión de esta cultura que es nuestra y que a pesar de ello ha sobrevivido, porque hay gente como ustedes que día a día luchan, plantan y con sencillez nos recuerdan que esto es ser paraguayo. Ñane ñe'ẽ guasuete. Mi apreciado amigo, va a ser hasta un próximo encuentro. Muchísimas gracias, Lucio. Y efectivamente, creo que bien vale este momento para recordar a nuestro querido común amigo Pedro Moliniers. De tantos años caminamos con él y recorrimos. Y esta es una fecha que nosotros siempre lo tenemos a él allí presente. Ikatúko oho pe hetekue ha opyta pe ipytu ha péape tekotevẽ ñanemomýi akóinte. Gracias de nuevo, Lucio, gracias a Tradición y Cultura y sigamos siempre entre todos haciendo el esfuerzo necesario para que el guaraní cada día se fortalezca más y se jerarquice más. Así compartimos con el profesor David Galeano esta recordación, pero algo que para nosotros es a diario mantener nuestra expresión, nuestra cultura y nuestro idioma guaraní. ¿Cuál es tradición y cultura de vida? Onina, no sapy'aitemi ha upéi ñaime jeýtama oñondive.